Jadi bini kagak nawin banget kerjaan laki. Laki gaji bulanan seapa sih ya? Itu laganya ya ampun, tengil banget kayak orang kaya laga. Setiap minggu ke salon, sobat cantik. Orang mana namanya cantik mah ya natural kali. Nggak masih kita ke salon. Itu alis pakai melengkung, segala bibir pakai disulam. Ya tetap aja kalau laki demen mah sama kita udah sayang aja ya kali biar jelek ya. Yang penting mah kan kita sayang sama laki. Kita kasihan sama laki, pengertian sama laki ya. Ini mah laki boleh gajian, lo mana laki nggak boleh nyampe itu gajian di kantongnya. Terkuras semuanya. Ya ampun, tuh laga. Orang mah nyadar diri ya kita siapa ya. Ya ampun, main sama orang kaya gerayak keroyok, gerayak keroyok kagak jelas. Kampal kumpul di sekolahan, sekolah-sekolah gratis. Begitu sekolah gratis yang kagak pakai bayaran. Giliran shopping mah bisa ide pinter, makan-makan di sono di sini. Kasihan ya lakinya kadang-kadang ya. Orang mah namanya bini kita nawin ya, gaji laki seapa bantuin kek nyari duit gitu laki. Kasihan, kita dagang uleg kek, kita dagang gado-gado kek, kita dagang kue kek, kita dagang apa kek nasi yang penting halal ya. Kasihan laki kalau bisa mah tuh duit.